Natay ti 30 titawen na lalaki ni Roger Pescador, ken nagsagabamet ti sugat ti ulo ti 40 titawen na ni Reneboy Berido, agpada construction worker, ken residente iti barangay Anannam iti ili ti Bantay. Bayat iti pa nakadisgrasya ti nagluganan da motorsiklo iti metlaeng nasa o barangay. Iti investigasyon ti pulisya, ti motorsiklo ket inmaneho ni Berido ken lubon na met ni Pescador. Agpalao da direksyon da idinta aksidente anay idong parday ti poste. Dagos ana itaray iti ospital digiti biktima ngem naideklara a dead on arrival ni Pescador. Saan met ang makumpirmaran ti pulisya no tinapasamak a disgrasya ti makaigapo ti pannakatay ti maysa kadigiti biktima. Awan ngamin tinakita daan na karo asugat na. Dagitoy apuket kagap-gapu da digi trabaho da digi nga nag-construction nga dagitoy apuket adda inumda kinahanda apo nga nakaisuot apo iti helmet. No makikitaan tayo apuket basit talaga ti donor na reto as compared ken driver. Tapno makita ko man anya ba talaga nagikatan tayo apuket haan nga dagi donor na ngamin katahan ko mga umanay nga iso ti ipatay na so nga dagi ko ma-autopsy tapno mga determine talaga yung cause of death ngem dagi matapuket desisyon ti pamilya nga handa na po nga ipa-autopsy daytoy. Palawag tinang imaneho ti motorsiklo, nakigtutlaingen, idinta laat ana tumba ti lubon na. Harason, anaawanan ti kontrol iti manibela ken aksidente ana idong parnay ti poste. Patsyen na posible an atake daytoy, sakbay ana pasamak ti aksidente. Bigla na tan, sir, nga nagbaliktad, sir. Well, sir. Oo, naitindang sunay dyan motor, sir. Natinagan na, sir. Naituang moten, na yung motoren. Da kayo, sir, nagdiretso lang ta. Well, sir. Sa kayo na itong pare, sir. Well, kumusta ti marikwit na yung tan, sir? Dito lang, kwan, sir. Dito lang ulok, ti kwan, sakit. Damo, may wagbaga, sir. Baka na-atake kung nadamo. Malidayan met unay ni Tatay Venencio, gaputa mismo nga aldaw ti panagkasangay na iti pannakatay ti anak na. Ibilang na adak kelakawa ti pamilyada itan nga awanen daytoy, kay nagproblema dapay, gaputa na ibati ti biktima ti asawa na ken duwa nga anak da. Amom tinagan na ako na sakit lang kasi nga rin na tinagan na nagaga nga tao mabiyag na ti pamilya na amo na mo tuminom ti ara nga depende na mo di trabaho iya panakatay na birthday ko na sir may sareta na kas pangarigan na una kasi no madanong konto kay ti Idaw-dawat ti pulisya kadigiti motorista nga uray asideglaeng ti papanan saan nalipatan ti agusar ti safety gears gaputa para metlaeng iti protection da. Dagi pa nag-helmet tayo basta na po nagna kayo iti public road whether barangay road, national highway basta apo linuganan nyo data motor yon automatic apo nga isuot yung matin data helmet. Panunutin nyo haan nga dagi pa nakatiliw yo iti police no dikat di dagi safety yo kunami apo ta dagi biti tikwadan haanin nga dagi panagusar ti helmet ket dagi safety no dikat di baka awan met ti police so nga okay lang nga handag helmet. Kabayatan na agkidkid daw met ti pamilya tinataya biktima iti pinansyal at tulong. Para kadagiti mga yat at tumulong, mabali na kontaken iti mobile number 0953-1990-512. Mark Magdirila, Balitang Solid North.